85ឆ្នាំដែរហើយនៅដើរបានដឹងមកអូហើយលោកតាមានកូនប្រហែលណែខ្ញុំកូន2 3ឯងកូន3កូន3កូនតែ3ទេនៅ3នៅ3ស្លាប់អូកូនទាំងអស់ប្រហែលតាកូនអស់5 6ទៅហើយតានៅភូមិណាខ្ញុំនៅស្រុកក្រុងទៅស្រុកក្រុងបាទអូហើយគោតាណ่ะណានោះនោះចាតាដឹងថាដីហ្នឹងដីណាដែរនេះដឹងដីណាទេខ្ញុំអត់ទៅស្គាល់ចឹងហ៎ដីហ្នឹងដីខ្ញុំចាបាទអឺហើយតាមើលគោរងហ្នឹងឯងបាទមើលរងហ្នឹងតែពីដើមតើនៅគេព្រោះអស់អូខ្ញុំមកមើលដីដែរហ្នឹងចាខ្ញុំមកមើលដីខ្ញុំខ្ញុំប្រពីនេះលក់ដីខ្ញុំមានដីលោកខ្ញុំមានដីទាំងផ្ទាំងនៅក្រោយនោះបាទហើយខ្ញុំឃើញតានៅហ្នឹងស្វាន់តាមកទិញដីខ្ញុំទិញចឹងមិនទិញទេចុះបាទខ្ញុំមានលុយណាស់ទេអាយ៉ាខំធ្វើខ្ញុំអលក់4ខែហើយតន់ដាច់ហ្នឹងណាទិញមកទេតាបាយតាក្រោយរៀបចំពូឡូហើយប៉ុន្តែធ្វើច្បាប់មិនទាន់ហើយអត់លុយទេមានលុយណាបំលោះអត់ទេកូនខ្ញុំរលូដីលូអត់ដឹងដាច់ផងអើតាមានដីដែរចាចាគាត់លក់នៅព្រំណាហើយម៉ានតាដីឥឡូវនៅតិចដែរគេលក់អស់ទៅនៅតិចដែរនៅតិចហ្នឹងតិចម៉ានតាតាមានដឹងហ៎ទេតិចដីបែបប្រហាត់អីហ្នឹងហើយប្រហាត់អស់អបោស្រែអូននៅជ្រើនអាចារ្យលោកតាផ្ទះលោកតាធំណាផ្ទះកូនខ្ញុំនៅមួយកូនផ្ទះធំដែរនៅមួយកូនអញ្ចឹងហ៎ចុះដីលោកតាមានណាដែលខ្ញុំអត់មានទេខ្ញុំឲ្យកូនឯងអស់ខ្ញុំនៅមួយកូនទៀតអាយុប៉ុណ្ណេះហើយហើយលោកយាយតាស្លាប់យូរហើយអូប៉ុន្មានឆ្នាំហើយ3 4ឆ្នាំហើយហើយតានឹកដែរ5ឆ្នាំតានឹកដែរអត់នឹកអត់នីណាស់ប្រហែលនេះនឹកមិនចុងតាមានសង្សារថ្មីទៀតដែរអត់មានតែនឹកដែរដឹងធ្វើម៉េចបូគាត់ស្លាប់មកហើយតាអាយុ85ឆ្នាំមកមើលគោអញ្ចឹងតាមានវិញ្ញាមានអីដែរខ្ញុំអត់វិញ្ញាណអត់ច្រឡំគោច្រឡំអីទេអត់ច្រឡំអត់អីទេតែអីវ៉ាន់នេះភ្លេចណែនាំដងយាមចឹងដែរហើយតាមកមើលគោតាម្នាក់ឯងទេតាម្នាក់ឯងវាដើមជ្រើនតែដល់គូគេព្រោះអីអស់ទៅគេលេងមកខ្ញុំគូពីអីខ្ញុំខ្ជិលទៅនោះក្រមទៅប្រាំងហើយតាមកមើលគោរាល់ថ្ងៃឬក៏មិនមើលរាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងបានខ្ញុំឃើញណាស់មកនឹងយកណានៅត្បូងយកខ្ញុំពីរថ្ងៃមកនឹងម្ដងពីរថ្ងៃមកនឹងម្ដងឃើញតាឃើញរហូតខ្ញុំថាថ្ងៃនេះប្រហែលជាគាត់មករត់ទិញដីហើយតាមើលអត់ទេខំអគូស៊ីនេះខ្ញុំជ្រោកនឹងទៅហើយតាមើលពីម៉ោងម៉ានដល់ម៉ោងម៉ានម៉ោង3ម៉ោង4នេះទៅយោណាស្រួលម៉ោង4នេះទៅបាត់ទៅម៉ោង3អីហ្នឹងទៅហើយឆ្អែតទេតាគោស៊ីឆ្អែតទេអូអត់ឆ្អែតអត់អីទេតែចេះយកមកខ្វៀលទៅឲ្យស៊ីបើងស៊ីអីយប់ហើយតាមើលតែម្នាក់ឯងទេបាទអប់សុកទេតាអប់សុកដែរអត់អប់សុកទេអត់មានកំមុំកំមុំណាយាយយាយណាមកមើលគោទេហើយអត់មានក្មេងក្មេងណាមកមើលគោដែរអត់ទេអូឥឡូវតាតាថាអត់មានលុយទិញដីទេដូគោដូមិនដូគោដីម្លេះម្លេះដូនៅដល់ណាមកនៅពេញនេះអញ្ចឹងបាទហើយតាភាសាបាយនៅណាតាអញ្ចឹងចៅយកមកឲ្យនេះបាយតាមែនទេបាទបាយចៅយកមកឲ្យអូចុះក្រងនេះក្រងដាក់អីតាក្រុងនឹងដាក់ដបទឹកសុទ្ធទៅអីខ្ញុំចេះរឹសយកទៅអូតារឹសចាយដែរមើលគោរឹសចាយផង
chẳng hay đồng này sẽ đọp phần này đọp phần năng lụa bàn màn ta đọp lăng hay phần năng bà chè đi ra đọp trơn đó chụp rồi trơn bàn đó hay bàn phê phần à bàn lụa mà đón lụa mà đón bị bề mơn thế này còn tình hình nó không chẳng không chả lẽ ta mà lụa đây lồ cho mà nhé ta mà lụt đầy lô cho mình nhé. Nè như mình đầy lô nên đang ạ. Hay đầy hàng cao cho tiệt ạ. Nó mà đông lắm. Mà mà đầy cao nhỏ. Chẳng ní chẳng đầy cao nhỏ năng. Bà à, hay là sườn cái mưa. Sườn à? À sườn nó không là. Ồ sườn mê phùm đấy. À sườn sườn người ta cam cam sườn phùm đang ấy thì ta viên nó không là nhỉ. Bà à, đầy những tình nhóm tin cục chạy ở kỳ bà chạy ta ta có vào xưa này ở xưa nó phùm phù xưa con nơi à xưa nó bị đâm cho con nơi bị nơi chút lùa tại vì mình và phùm thấy nặng bà con này con ta anh ta mà mơ đầy là nặng dạ ta chạm lòng chụp ba hay dây bị tha sau có phiếp ta với ta ai ta dụ mà rồi chiến người ta mớ này bạn nơi mòm tòm lằng hay ta mới đây chư đây đây chư đây cùng cái chú chứ mà ngại gì ngại hay bên này được ta ắt bẹ bên ta thì ắt mày bạn ắt bẹ là na ngất tại nhầm bẹ bên ta đôi ắt lử cứ ta ta cứ ta ta à dù về chứ này ta có bàn tay ta còn sót đá nữa mà mưa cô mà này ai nhỉ thế men mà mưa mà này ai thì đang ta nạt na kê mau thì đang đào phê chào chanh tập bắt miền dây na chanh mau thì đang ta miền dây na ta bàn tay ta chà chẳng ta mình khua nơi mà này ai thì cho bà sân cho ta hiểu họt tuần đại tuần trường được hết này chết ra kết cụ chân đá ra đừng thứ mấy rồi cầm lăng man bắt kì một tám á đừng bắt kì một tám bắt kì một tám nâng phục nhóm nè bắt kì một tám à phục nhóm này cả bị khai bì nâng chân nạp bắn ta nâng ạ ở dục bà chập làm chân nằm bắt kì tám bắt nhóm tám côn trao tám bắn ta cột lùng thật ồ chuẩn bị ba chúng ta phải giặt mình tên nè ớt ấy đi còn nhóm ta mà xua nó mòn mồ nhóm bàn xe màn mơ ấy ta phải ra bài bàn mồ hôi ra bài nồng thì xe lộ đi còn xe lộ bà cô bí ơi ơi mà mơ cố nè cho con cho cháu sẽ đề riêng cháu và muối nó hà nội rồi ấy ba ta mà mơ cô chẳng lo ngày chẳng món à dạ mơ lo ngày của ta mau chưa cá nó chong nó ai hòn mô đi cô mà mơ cô chẳng thấy ta ơi cô mà mơ con đại miên ở bục chả chăng cô ấy còn mơ cô mà lại ai chẳng tê con và xa nó sư rước đông bạc rước đông bạc dạ lên mơ tiệp năm đi về đó rư đông bát nhâm miên nè mơ chia ta nhâm school kru tham mai đó nghe cái mơ hay à cái mơ hay mơ đó mà là bảo mơ chia chạm pram mặc nhâm á nó nhâm miên kru mà nè quạt nào ní ở nào bên nhỉ quạt mơ chia ấy quạt nâng cái mơ chia đây cái mơ chia đây bọn phong khi nào sẽ đọc. Bạn đã kiếm chọn dây tha cô nó cua ta tròn về chân tới đây nó ta tròn về chân tới hay rồi còn là ta nó xin chụp băng xin ấy khá tới rồi tao mơ chân mẹ ấy về lê nhau xin tí tí được nhưng tao mơ đây nó đi bạn ta nó bởi dân tròn chân á chân tròn chân trào chân hay dân ta té trào lùi chứ ta gì
mà đoàn nông ca chỗ xàm chân khi chọn cháu lên nó mùi vẹt đấy. Biển cháu luôn. Bài đấy đó chẳng. Cái vô mà chọn cháu thông pi này mẹ đấy ta. Thông pi nó ngài. Bạn nó mê con. Dương trăng phnom, trăng của bú phnom nó ngài. Hay ta mình chỉ làm cô chỉ làm ấy đấy ta chỉ làm gì thì chỉ làm đánh vô cô cái tờ tè bạc ai tụ cô ai đang mình ăn chỉ làm gì cô ta chứ mày cô lục ta chứ mày nó đang với chú mày cô ở đây chú mày biết chơi là hào hào tham mày mi thôm nó ăn mi thôm với đó mi nó còn mập hả còn mập là về cho việc sạt khâu về ở bẹ khâu bẹ áo chắc mình hào về mi xì xì tới mình hào về mi xì xì tới chẳng ao con lục ta chả na lục ta thay sọc phì phì hộp chọc lại quan cục quan